20 o Ionawr yn y pnawn yn wahanol i'r arfer. Hoffwn atgoffa chi gyd sy'n bresennol bod y cyfarfod hwn yn cael ei gynnal o bell ac yn ffrydio'n fyw ar YouTube a bydd modd i chi edrych arno fo. Gofynnir i chi roed eich ffonau symudol ar silent os gwelwch chi'n dda a roed eich hunan ar mute os nad ydych chi'n cyfrannu mwyn sicrhau ansawdd y sain, felly diolch. Os ydych chi eisiau gofyn cwestiwn, yn amlwg mewn criw bychan fel hyn, neu chi godi'ch llaw go iawn, neu eich llaw rhithiol. Cofiwch, os gwelwch dda, os ydych chi'n codi'ch llaw rhithiol, bod chi'n rhoi honno i lawr cyn i ni ofyn ych chi ddod yn ôl i fewn. Mae'r Pwyllgor Gwaith i gyd yn bresennol. Dwi yn mynd i fynd o gwmpas yr aelodau etholedig eraill sydd yn bresennol yn gwrando ar y drafodaeth. Mae'r cynghorydd Dafydd Roberts yma, mae'r cynghorydd Glyn Haynes yma, ac hefyd mae'r cynghorydd Dylan Rees yma yn eilydd i'r cadeirydd Pwyllgor Sgriptini sydd wedi ymddiheuro y cynghorydd Aled Morris Jones. Felly diolch Dylan, mi fyddwch chi yn rhoi adborth i ni ar eitem 6 a 7 sydd wedi bod o flaen y Pwyllgor Sgriptini bore yma ar ran yr aelodau'r Pwyllgor Sgriptini. Ga i felly fynd o gwmpas y swyddogion, a na i wneud yn siŵr bod fi hefo'r rhestr yn gywir. Yn bresennol, mae'r Prif Weithredwr Anwen Morgan. Pnawn da i bawb. Diolch. Hefyd mae Dylan Williams ydy'r Prif Weithredwr, a dwi'n meddwl mae hwn 'di'r cyfarfod cyntaf Dylan ers iddo gael ei benodi, felly ga i hefyd yn llongyfarch Dylan ar ei benodiad fel Prif Weithredwr. Diolch yn iawn a pnawn da pawb. Diolch. Mr Mark Jones yma, y swyddog cyllid. Pnawn da. Diolch yn fawr. Mr Rhys Hughes yma. Dwi'n meddwl bod Rhys Hughes y cyfarwyddwr y swyddog monitro di ymuno eto na di. Mi fydd o'n ymuno yn ystod y cyfarfod. Mae Mr Rhys Hughes y cyfarwyddwr dysgu yma. Pnawn da. Diolch. Vaughan Roberts y cyfarwyddwr gwasanaethau cymdeithasol. Pnawn da. Diolch. Mae Richard mynd o gwmpas Mr Ned Michael yma. Pnawn da. Diolch. Pennaeth Tai, Mr Arel Owen, pennaeth oedolion. Pnawn da. Hefyd yn bresennol mae Mrs Anwen Davies, yr rheolwr Sgriptini. Pnawn da. Mae Elliw Llyr hefyd sydd yn gyfrifol am yr Policy Equity yn bellach ymlaen. Diolch Elliw. Pnawn da. A hefyd mae Ann Holmes a Meirwen yn cefnogi ni o'r ochrau pwyllgora. Felly dwi ddim yn meddwl bod neb wedi methu rhywun arall fel swyddogion. A gai hefyd croesawu Eryl Crump ato ni hefyd. Eryl yma ers i Gareth Williams adael i swydd newydd. Felly gyda mynd o'n dda i Gareth a croesawu Eryl yn cyfarfod cyntaf o Pwyllgor Gwaith. Dwi'n gweld Carys Edwards yma hefyd. Pennaeth traws newid, mae'n teimlo fatha chwarae gêm yma, mae'n jyst yn gwneud siŵr bod fi ddim yn methu rhaid. A Rhian Jones hefyd, yma Rhian Jones yn cyflwyno'r blaen raglen waith i ni. A dwi wedi dal pawb rwan, os dydw i ddim dwi'n ymddiheuro. A mae'r aelodau'r Pwyllgor Gwaith i gyd yma bellach. Felly, gael ni ymlaen i'r rhaglen. Gai jyst tynnu sylw i un eitem ar y rhaglen, sef 8. Yr enw ar yr agenda ydy polisi rhannu equity lleol. Gai jyst nodi na ymatab i'r her 2 lleol ydy o polisi rhannu equity na dyna. Mae jyst gywiriad bach yn yr agenda fan'na. Mae hefyd, cyn mynd ymlaen, mae Anwen Morgan a Prif Weithredwr wedi ymddiheuro yn dweud bod rhaid i adael i gyfarfod cyn diwedd yr pwyllgor yma. Dwi'n meddwl bod fi wedi cael bob dim yn ei drefn rwan, felly gan i'n syth i'r agenda. Na ni. Yr eitem gyntaf ydy datganiad o ddiddordeb. Oes gan unrhyw aelod neu swyddog datganiad o ddiddordeb i wneud mewn perthynas ac unrhyw eitem ar yr agenda y pnawn yma? Nag oes? Gwych. Diolch yn fawr iawn. Da ni'n symud ymlaen wan i materion brys a dysgwyd gen y Prif Weithredwr. Oes unrhyw materion brys, Anwen? Na, dim materion brys pnawn yma. Diolch yn fawr. Diolch, Anwen. Da ni'n symud ymlaen wan, cyflwyno cofnodion o'r cyfarfod y gynhalwydd ar y 9 ar 20 o Dachwedd ac ar y 30 ar 10 o Rhagfyr ar gyfer yn gywir. Os ar rwy'n yn fodlon cynnig, os gwelwch chi dda? Carwyn yn cynnig, diolch Carwyn. Os na eilydd, os gwelwch chi dda? Fodlon eilio. Ieian gael y blaen yn chi fan'na, Alun, ond na i gymryd eich chi yn fan'na i sferio fi ofyn ydych chi eto. Meirion Jones, da chi'n derbyn y cyfnodion? Yndw, wrth gwrs i ddatgan diddordeb yn yr ail un, ond fel cyfnodion yndw. Diolch.
Robin? Derbyn. Diolch. Richard? Derbyn. Diolch. Dafydd Rhys? Derbyn. Diolch. A Bob? Dwi'n cymryd bod Bob yn dweud. Diolch Bob. Diolch. Da ni'n symud ymlaen rwan. Panel rhiantu corfforaethol. Cyflwyno i mabwysiadu cofnodion drafft y panel rhiantu corfforaethol ac yn halwyd ar y seithfed o Ragfyr. Dwi'n cyflwyno nhw, so rwy'n fodlon eilio nhw, os gwelwch yn dda. A eilio. Diolch Meirion. Felly ai drond y bleidlais y sydyn Ian. Cefnogi. Diolch Robin. Cefnogi. Diolch Richard. Cefnogi. Diolch Carwyn. Derbyn. Diolch Alun. Derbyn. Diolch David. Dwi'n derbyn. Diolch yn fawr a Bob. Dwi'n cymryd bod chi wedi deud derbyn, oeddech chi ar mute, so nes i weld eich ceg chi'n symud, neu ydych chi ddim yn derbyn. Derbyn. Diolch Bob, diolch yn fawr. Da ni'n symud ymlaen rwan i'r blaen raglen waith, cyflwyno'r adroddiad gan y pennaeth proffesiwn Carys sydd yn cymryd y cyfrifoldeb wan, ond mae wedi trosglwyddo i Rhian i gyflwyno i ni heddiw. Rhian, diolch, ydych chi'n fyny drwy unrhyw newidiadau, diolch. Iawn, diolch. O ran dyddiadau, mae yna gadarnhad y bydd y Pwyllgor Gwaith rwan yn cyfarfod ar y 3 o Fawrth i ystyried cynigion terfynol y gyllideb, sef yr eitemau rhwng 8 ac 18 ar y flaen raglen waith. Wedyn o ran eitemau newydd, mae rhif 2 o dan 40 o Chwefror adroddiad blynyddol a chyfrifon ymddiriedolaeth addysg bellach yn Ynys Môn. A hefyd, mae yna un cais arall, dydy o ddim i lawr yn y papura, ond mae cais i ychwanegu o dan... Camera fel. Sawl O, disgwyl, dwi'n meddwl efallai bod yna lais yn dod yn ôl, na ni, gwych. Sori, Rhian, diolch. Cais i ychwanegu o dan cyfarfod 40 o Chwefror, adroddiad deddf rhentu cartrefi ffïoedd Cymru 2019, trefniadau gweithredu'r gofynion ydy'r adroddiad yna. Wedyn, da ni wedi ychwanegu eitemau rheolaidd arferol ar ddiwedd y flaen raglen waith, sef eitemau 36 i 39, adroddiadau chwarterol monitro perfformiad a chyllidebau chwarter 1, 22-23, a'r eitem olaf, rhif 40, adroddiad cynnydd rhaglen wella gwasanaethau cymdeithasol. Wedyn o ran newid i'r amserlen, mae rhif 6, polisi cynnal ffyrdd a rheoli asedau priffyr, gwaith pellach angen i wneud yma yna, felly trefniadau cadarnhau, ac yn ola rhif 23, asesiad anghenion y boblogaeth, deddf gwasanaethau cymdeithasol a llesiant, adroddiad rhanbarthol fydd hwn, a mae'r amserlen di newid o'r 40 o Chwefror i'r 20 o Fawrth, a dyna'r newidiadau. Diolch. Diolch Ian, diolch am esbonio'r newidiadau hefyd. Oes gan unrhyw aelod o'r Pwyllgor Gwaith unrhyw gwestiwn neu sylw ydych chi'n dymuno wneud ar hynny? Na. Os ddim, felly gael gynnig bod ni'n derbyn yr blaen raglen waith, ydych chi'n fodlon eilio, rwy'n fodlon eilio yna. Eilio. Diolch Robin, a mi ai o gwmpas. A gan bod chi gyd o'mlaen i, dwi'n meddwl, neu derbyn, Ian fel, Ian ti'n derbyn yr... Yndi, diolch Ian. Yndi, mae Meirion codi law. Robin wedi Richard Diw. Derbyn. Diolch. Mae Carwyn codi law. Mae Cwerach gyfi Alun Mymru. Derbyn. Diolch. David. Derbyn. A Bob Harry. Derbyn. Diolch Bob. Gwych. Diolch yn fawr iawn i chi. Gan ni symud ymlaen rwan felly i'r eitem, y 6ed eitem ar agenda, sef y cyllideb revenue draft. Fydd hwn yn y Pwyllgor Sgriptini bore yma yn cael trafodaeth, fel o'n i'n deud, yn flaenorol. Mi fydd cynghorydd Robin Williams yn cyflwyno, wedyn fyddwn ni'n mynd drosodd i'r swyddog, a wedyn fyddai'n gofyn i'r cynghorydd Dylan Rhys ymatab ar y Pwyllgor Sgriptini corfforaethol cyn wedyn agor allan i aelodau'r Pwyllgor Gwaith. Felly, Robin, drosodd i chdi. Diolch, Robin. Ie, diolch yn fawr iawn. Dwi am drio tynnu chydig bach o bwysedd ar swyddog 151 pnawn yma, gan bod wedi bod drwy hwn mor drylwyr bore yma yn y Pwyllgor Sgrwtini wedyn. Dechreuon ni gyntaf oll drwy ystyried y sefyllfa fel y gyma hi. Mae y setliad da ni wedi dderbyn eleni wedi bod yn llawer iawn gwell setliad na beth da ni wedi dderbyn yn y blynyddoedd a fu.
ar draws Cymru, mae setliad wedi codi 9.8% ar gyfer taledd. Mae'n setliad ni wedi codi just o dan 9.3% i gyd efo'i gilydd. Sydd wrth gwrs yn newid da iawn, ond mae yna bethau mae rhaid i ni ystyried yn y ffaith bod ni wedi cael setliad mor dda eleni, a un o'r bethau hynny ydy bod ni hefyd bellach wedi derbyn da ni wedi derbyn gwybodaeth o be mae'r setliad yn debygol o fod ar gyfer y flwyddyn olynol, sef 2023 i 24 a 2024 i 25. A tydi'r sefyllfa ddim yn edrych gystal ar gyfer y blynyddoedd i ddod wedyn. Mae rhaid i ni fod yn cadw un lygad ar beth sydd i ddod lawr y lein hefyd. O ran y pwysau da ni yn wynebu gyntaf oll, da ni'n edrych ar chwyddiant cyfloga a pwysau staffio fel arall. Mae setliad cyfloga athrawon, mae hwnnw wedi gytuno o rwan tan diwedd mis Awst, ond maen nhw'n gweithio ar flwyddyn o ddechrau Medi. Wedyn, da ni ddim yn gwybod be fydd y cynnydd fydd yn cael ei gytuno i athrawon o ddechrau mis Medi yn ei blaen. Yr elfen arall, wrth gwrs, ydy staff sydd ddim yn staff addysg. Mae yna chwyddiant yn fan honno hefyd yn mynd i fod, a da ni ddim yn gwybod be fydd lefel y cynnydd hwnnw. Dwi ar ddall bod yr undebau ar hyn o bryd allan yn ymgynghori ac yn pleidleisio ar streic ymysg i aelodau. Wedyn, mae yna lawer ansicrwydd yn fanno. Fatha unrhyw berson neu gorff arall, mi ydyn ni hefyd yn edrych ar bwysau gyn chwyddiant arferol, a hefyd fydd rhaid i ni fel cyflogwr dalu yr yswiriant cenedlaethol uwch o ddechrau mis Ebrill yn ei flaen. Wedyn mae yna risgiau yn dod lawr y trac, os liciwch chi gymellad yma hynny'n cwestiwn. O ran nifer o disgyblion, 4.4, mae'r niferoedd disgyblion ysgol cynradd wedi disgyn, ac niferoedd disgyblion yn yr ysgol uwchradd wedi codi. Wedyn mae hynny yn rhoi pwysau ychwanegol, a hefyd mae yna fwy o blant yn cael ei addysg yn canolfan addysg y bont. A fel da ni'n gwybod, mae'r gost o roed addysg i'r plant yn canolfan addysg y bont yn sylweddol uwch nag ydi o mewn ysgolion eraill. O ran yr ardolla, 4.5 yn yr adroddiad, mi ydyn ni'n cael yn chargio, os diciwch chi, gyn ddau gorff, gyntaf oll gwasanaeth tân. Maen nhw'n gosod lefi arna ni, am da ni wedyn yn gorfod llyncu hwnnw wedyn mewn yn cyllideb ni, sydd yn wahanol iawn i'r ffordd mae'r heddlu er enghraifft yn cael ei ariannu, achos mae'r heddlu yn gosod i prisat nhw hunan. A hefyd, rwan, da ni yn cael lefi gyn cydbwyllgorau corfforaethol, Joint Corporate, dwi'n cofio beth y teitl yn Saesneg, ond ta waith. Mae hein yn gyrff sydd wedi cael ei gosod ar hyd y rhanbarth y gogledd, a maen nhw hefyd yn cael yr hawl i godi lefi arna ni. Mae wedyn costau cyllido cyfalaf, mae gennym ni rhywfaint o fwlch yn y cyllideb cyfalaf ni, wedyn mae rhaid i ni ystyried hynny hefyd yn ffaith wrth i ni osod y gyllideb revenue. A wedyn mae yna ddisgwyliadau cyllido gyn Llywodraeth Cymru, 4.8 yn yr adroddiad, lle mae disgwyl i ni dalu'r cyflog byw gwirioneddol i staff gofal, wan da ni fel cyflogwr yn gwneud hynny yn barod, ond mae yna ddisgwyl i ni rwan ariannu yr cyflog byw gwirioneddol i staff gofal sydd yn gweithio ar ran yr awdurdod hefyd drwy gwmnïau preifat. Mae yna hefyd chwant i beidio gweld pobl digartref yn byw allan ar y stryd, fel digwyddodd yn ystod amser Covid. Mi gafodd yna
newidiadau i gwneud fel nad oedd pobl ddim yn gorfod cysgu allan, neu cysgu'n ryff fel petai. Wedyn mae'r arian ychwanegol wedi dod i mewn i'r gyllideb ar gyfer hynny. Mae'r gronfa caledu Covid, mae hwn yn dod i ben yn fuan rwan, wedyn da ni ddim yn gwybod be fydd yr heriau cyn bellad yma Covid yn cwestiwn wrth i ni symud yn blaena. A hefyd mae yna newidiadau hefo deddf Llywodraeth Leol ac etholiadau Cymru 2021. Ac un peth yn ychwanegol i ni o fis Mai ymlaen, fel mae'n siŵr mae pawb yn ymwybodol rwan, mae'r Comisiwn Etholiadol wedi deud bod angen 5 cynghorydd sir ychwanegol yma ym Môn, ac yn amlwg bydd angen ariannu y 5 cynghorydd yna yn ogystal â'r 30 sydd yn barod. Wedyn, os nawn ni symud ymlaen wedyn o ran risgiau gwasanaeth, da ni'n gwybod bod cyn bellad am y gwasanaethau yn cwestiwn yn wedi gwasanaethau oedolion a plant, mae risgiau cyn bellad am hynny'n cwestiwn, achos maen nhw mor demandled, mond 1 neu 2 yn ychwanegol, mae rhywun angen gofal dwys a mae'r costa yn cynyddu yn arw. Ond yn wahanol i'r blynyddoedd sydd wedi bod, un peth dwi'n falch, da ni yn gallu edrych arno fo eleni, ydy edrych ar fuddsoddi yn gwasanaethau ni am y tro cyntaf ers dwi'n ddeilydd portffolio beth bynnag, torri yn ôl a lleihau nifer y staff ag ati sydd wedi bod yn digwydd oherwydd bod yn setliadau ni wedi bod yn llai a bod ni'n mynd drwy gyfnod o lymder. Ond wrth gwrs, oherwydd y sefyllfa da ni'n ffeindio'n hyn yn efo rwan, mae cyfle i ni ail-fuddsoddi yn rhai o'n gwasanaethau ni, a mae heina yn cael ei rhestru yn tabl 2. Wedi deud hynny, mond cynigion ydy hein ar hyn o bryd, mae angen mwy o waith i edrych ar hein yn fwy difn. Rheswm am hynny'n syml iawn ydy, mae'r amserlen da ni'n gael gyn Llywodraeth Cymru mor dyn, achos da ni mond yn derbyn yn setliad, neu wnaethon ni mond derbyn y setliad ymwneud ar yr ail ar 20 o Ragfyr, wedyn chydig dros fis sy'n ers hynny, wedyn yn amlwg, da ni yma heddiw yma yn trafod, yn sicr yn pwysio'r gwch i'r dŵr o ran symud ymlaen i edrych ar ymgynghori hefo'r cyhoedd. Risgiau, fel dwi'n dweud, da ni wedi sôn amdan hyn yn barod. Wedyn y materion sydd yna i'w penderfynu a gafodd eu trafod bore yma yn yr Pwyllgor Sgrwtini Corfforaethol oedd i fynd allan rwan i ymgynghori hefo'r cyhoedd ynglyn â'r gosod y gyllideb. Wedyn, yr cynnig ydy bod cyllideb arfaethedig gychwynnol ar gyfer 2022-2023 yn 158.365 miliwn. Mae hynny wedyn yn golygu bod angen cynyddu y dreth cyngor 200, fysa yn golygu bod y gost i eiddo band D yn cynyddu o ryw 26 punt y flwyddyn, neu hanner can ceiniog yr wythnos. Ac bod ni, y dyliau ni fel Pwyllgor Gwaith ofyn am barn y cyhoedd ar y gyllideb arfaethedig cychwynnol a'r cynnydd yn y dreth cyngor. Wedyn, ar hynny, dwi'n gwybod os ydy Mark eisiau deud mwy, mae'n siŵr fysa Mark wedi gyflwyno fo'n llawer iawn gwell na fedra i, ond dwi wedi trio arbad dipyn bach ar ei lais o pnawn yma gan fod wedi bod yn siarad gyn hirad yn y Pwyllgor Sgrwtini bore yma. Diolch Robin, diolch Mark. Diolch Robin. Diolch yn fawr, to'n i'n bwriadu ail redeg trwy be nes i ddweud bore yma. Byddwch chi wedi laru clywed dwi'n dweud yr un stori, ond dwi'n meddwl bod mae'n bwysig nodi y risgiau sydd yna dal o gwmpas y gyllideb. Mae flwyddyn yma yn flwyddyn wahanol oherwydd y prif reswm ydy lefel chwyddiant. Yn y blynyddoedd ddiweddar, mae chwyddiant wedi bod mor isel, so da ni dipyn bach allan efo yr rhagdybiaeth o gwmpas chwyddiant. So da ni'n gwneud llawer o wahaniaeth i'r gyllideb, ond rwan, oherwydd bod chwyddiant yn wedig codiad cyflog o staff am fod yn uwch na sydd wedi bod dros y blynyddoedd dwytha. Os da ni'n anghywir, mae'r ffigwr lle da ni allan yn y gyllideb yn medru bod yn sylweddol uwch, a mae yna risg dal o gwmpas be fydd y lefel y codiad cyflog. Da ni wedi rhoi amcangyfrif i mewn i'r gyllideb, ond pwy oedd wyr be wneith ddigwydd i'r economi a pwysau
ar costa byw bobl a sut fydd hynna yn ffeindio ei ffordd drwad i be fydd yn cael ei gynnig neu be fydd yn cael ei setlio fel codiad cyflog i staff y cyngor a'r staff athrawon, cos mae hwnnw'n wrth gwrs yn cael ei benderfynu gan Llywodraeth Cymru. Mae Covid dal yn risg o gwmpas yn di. Os di'r sefyllfa yn gweithygu, mae Llywodraeth Cymru yn deud ar hyn o bryd, mae yna ddisgwyliad i'r cynghora ariannu costa ychwanegol, cos maen nhw wedi cynnwys hynna i mewn i'r setliad. Felly, os di lefel Covid yn aros debyg i be mae wedi bod, wel fydd yna ddim arian ychwanegol yn dod gan Llywodraeth Cymru. So ni'n gobeithio, os fysa pethau mynd yn llawer gwaith a bod ni angen cyfnod y gael lawr eto, wel, adag ynny fysa'r sefyllfa newid a fysa Llywodraeth Cymru bosib yn stepio mewn efo fwy o arian. So hynna di'r risgiau. O'r trydydd risg sydd dal heb i gwblhau ydy ffïoedd cartrefi preswyl a nyrsio. Mae yna dal sgyrsiau mynd ymlaen yn rhanbarthol rhwng y 6 awdurdod a yr sector ei hun. A dydy'r ffî ar gyfer elfenna o'r ddarpariaeth dal heb i gytuno, a mae'n bosib bydd rhaid ni ail edrych ar be da ni wedi rhoi i mewn fel chwyddiant yn y gyllideb yna. Ond gobeithio fydd hynna wedi sortio rhwng rwan a'r cyllideb terfynol. Felly mae'r gyllideb yma, yr cynnig cychwynnol yma yn adlewyrchu beth sy'n angen fel da ni'n gweld pethau ar y funud, fydd angen mynd i mewn i'r gyllideb a caniatáu buddsoddiad mewn rhai gwasanaethau. Yn symud ymlaen i edrych ar y 2 flynedd wedyn, eto mae'n anodd mewn sefyllfa lle mae chwyddiant yn symud gymaint ac yn newid gymaint i drio rhoi ffigwr sydd yn agos at ei le ar gyfer 23, 24 a 24-25, ond syledig ar ein model ni a y rhagdybiaethau sydd wedi mynd i mewn iddo fo, mae'n debyg fydd 23-24 yn caniatáu dipyn bach o buddsoddiad bosib os di be mae Llywodraeth Cymru yn awgrymu fydd y codiad yn yr grant yn 23-24 yn dod drwad i mewn i'r grant ar ddiwedd y diwrnod, a wedyn mae pethau yn tynhau yn 24-25 eto, lle mae'r codiad yn y grant yn 2.4% yn ôl ffigurau Llywodraeth Cymru ar hyn o bryd. A mae'n debyg fydd hynna ddim digon i gyfrio'n costa ni, a bosib bydd rhaid cael codiad yn y dreth cyngor sy'n uwch na yr 2 sy'n cael ei gynnig flwyddyn yma. Felly, lot o bethau gallu newid yn symud ymlaen, ond fydd yna adroddiad pellach ar yr Medium Term Financial Plan yn dod nôl i'r Pwyllgor Gwaith yn Medi, a gobeithio fydd lot o risgiau wedi sortio a fydd y pictiwr yn dipyn bach cliriach adag hynny. Ond yn ôl y gyllideb yma, tydi o ddim yn creu baich ariannol ormodol yn symud ymlaen. Mae'n rhywbeth sydd dal yn fforddiadwy gan y cyngor. Felly ar hynna, hapus i ateb unrhyw gwestiwn. Diolch. Diolch, Mark. Diolch i chi'ch dau am gyflwyno yn gynhwysfawr iawn. Diolch. Mi ai drosodd yn y cynghorydd Dylan Rhys sydd yma ar ran y Pwyllgor Sgrwtini Corfforaethol. Diolch, Dylan. Diolch yn fawr a prynawn da pawb. Yes, the draft revenue budget was one of the items that was discussed at this morning's meeting of the Corporate Scrutiny Committee, and this is a resume of the observations and recommendations of that committee. The reports of the Scrutiny Manager and Director of Function Resources Section 151 Officer were received by the committee, and having considered the information presented, both written and verbally at the meeting, and having regard to the feedback from the Finance Scrutiny Panel, it was resolved to recommend the initial draft revenue budget proposals, which include an increase of 2% in the council tax for 2022-23 to the Executive in order to create a balanced and prudent budget. And I think it's important to add that the members welcomed, as Councillor Robin Williams has already highlighted, the fact that we are, for the first time in many years, after cuts and cuts and cuts, looking to make some essential investments
in some of the council services. There was nobody that voted against these recommendations, although 2 members of the committee did abstain from voting. Diolch yn fawr. Diolch Dylan, diolch yn fawr iawn I chi am grynhoi y bethau yna. Diolch I aelodau'r Pwyllgor Sgrwtini am ei gwaith bore yma hefyd yn craffu ar is-banol cyllid am ei gwaith wrth yswytha yn paratoi hefyd. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Dafydd Roberts, gafoch chi'n cyfle ella I ymateb i'r gyllideb revenue bore yma. Bysach chi'n licio ychwanegu rhywbeth rwan gan gawsach chi fod cyfle yna adeg yna? Ia, mi fydd yna drafodaeth helaeth bore yma, a dweud gwir, oeddwn ni'n teimlo bod yr un pwyntiad yn codi yn y Pwyllgor Sgrwtini bore yma a gododd yn y panel Sgrwtini Swytha. Da ni'n cydnabod, mae yna amryw o risgiau da ni'n gwynebu a mae'n amhosib mesur beth I hynny, ond mae'n bwysig bod ni'n gwneud darpariaeth ar gyfer hynny. A un o'r pethau yn codi, gath lot o gwestiynau holi amdano fo oedd yr Port Health Authority felly sydd yn bryder dwi'n meddwl i'r sir. Ond yn gyffredinol, oedden ni'n teimlo bod y gyllideb revenue a'r gyllideb gyfala felly yn rhesymol a bod y rhagdybiaethau yn rhai siolat iawn a bod o lles yr ynys penderfyniadau wedi cael ei wneud llun o'r ffordd. Diolch, a diolch. Mae'n wrth gwrs, wrth gwrs mae'r ymgynghori, mi fydd y panel Sgrwtini cyllid yn cymryd sylw o'r ymgynghori hefyd ac yn adrodd yn ôl i'r Sgrwtini wedyn. Ie, diolch Dafydd, diolch i'r criw yna hynny chi sydd hefyd ar y gwaith yna, diolch. Reit, mi agorau allan wan I aelodau'r Pwyllgor Gwaith os gennych chi'n rhyw gwestiwn neu sylw ydych chi'n dymuno I wneud ar y gyllideb drafft fel sy'n cael ei nodi sy'n mynd allan I ymgynghori arno rwan. Rwy'n sylw am rwy'n dymuno wneud. Bod ni wedi drafod o bore yma am dipyn amser, felly ond os y sylw ydych chi'n teimlo sydd angen I nodi yma rwan. Y cynghorydd Meirion Jones. No, just neud y pwynt, cos mae pobl yn edrych ar yr rhaglen yma ac mewn amser I ddod ac yn meddwl, dyn nhw'n trafod rhyw lawer ar y pethau yma. Jyst I wneud y pwynt bod ni yn trafod, gan ni wedi cael nifer o gyfarfodydd o yn llaw I drafod y wahanol materion. Ac rhag ofn bod y cyhoedd yn meddwl bod ni wrach yn rhy gyflym yn cytuno I bethau, bod nhw wedi cael i'w cyflwyno ac i'w trafod a i'w ail trafod rei pwyntiau nifer o weithiau cyn bod ni wedi dod i'r pwynt yma. Ond wrth gwrs, oherwydd bod y papur yma yn mynd allan I ymgynghori, mae'r cyhoedd efo'r cyfle rwan I bori dros y papur yma, a'r ffigur yma, ac I roi i'w sylwadau I hunain arnyn nhw. Diolch. Diolch Meirion, diolch am y sylw yna. Cynghorydd Richard Dew. Ia, diolch. Ia, jyst diolch gyntaf i'r swyddog 151 Mark Jones am yr adroddiad. A wedyn, braf hefyd fel edodd cynghorydd Robin Williams ar ôl holl flynyddoedd o doriadau bod ni wedi cyrraedd yr amser rwan lle da ni'n medru buddsoddi yn ôl yn y gwasanaethau. A nwedig yn yr adran gwarchod y cyhoedd, so mae wedi dangos dros y 2 flynedd dwytha faint da ni angen yr adran yma, a hefyd mae yna fwy o bwysau dŵad rwan hefo'r awdurdod iechyd porthladd. Da ni'n gwybod sut mae am gael ariannu, mae Llywodraeth Cymru'n deud fydden ni'n neud o trwy ffïoedd, heb wybod faint o ffïoedd fydd ac yn y blaen, ond dwi'n meddwl amlwg fydd y rhaid ni gael mwy o staff, so mae'n braf gweld bod ni'n medru buddsoddi yn yr adrannau mae gyd. Jyst yn neud diolch. Diolch yn fawr. A dwi'n meddwl bod o'n Meirion, dach chi sydd yn ôl, y cynghorydd Meirion Jones yn ôl. Be mae Richard wedi dweud rwan ydy stopio fi I wneud y pwynt oherwydd bod fi'n gyfrifol am addysg na sylfaen yr arian y buddsoddi ydy I godi safonau a dyna'r egwyddor tu nôl i'r buddsoddi ac dwi'n ategu geiriau Richard bod ni yn falch iawn o allu cael arian I fuddsoddi a bod ni ddim wedi bod yn torri ac yn gwarchod ar hyd y blynyddoedd a felly mae rhywun yn croesawu yr datblygiad yna yn fawr iawn
Ac er bod wedi diolch I Marc yn cyn y cyfarfod, dwi'n yn cyhoeddus yn diolch iddo fo a'i dîm am y gwaith arbennig. A hefyd, os di rwy'n eisiau cael patrwm o gyflwyniad I wrando ar Marc yn y Pwyllgor Scrutiny, I chi ddallt ffigurau anodd iawn mewn ffordd syml. Wel, o'n i'n ddall o beth bynnag wedyn, dwi'n meddwl bod hynny'n gamp yn y hun. Ond na, diolch yn fawr iawn Marc ac a'r tîm hefyd. Diolch. Mae'r cynghorydd Dafydd Rhys yn iawn. Dafydd? Ie, dwi'n mynd offi ail adrodd, ond da ni'n bysoddi fyma I holl drigolion yr ynys, bod ac I rei ymwelwyr ni hefyd, ac o portffolio I, wrth gwrs, technoleg wybodaeth, mae hwnna wedi dangos pa mor bwysig ydi o, a'r diffyg bysoddi yno fo yn yr blynyddoedd a fu, a dwi mor hapus y tro gyntaf dwi wedi eistedd mewn cyfarfod, ers bod yn gorydd ers rhai blynyddoedd rwan, a gweld bod yna llygad o leini a bod ni'n medru rhaid arian yn ôl i'r ynys. So mae'n adag i'r ymlaen dwi'n meddwl. Diolch. Diolch, Dafydd, diolch. Mae'n bod o'n deg nodi con bod pobl yn gwrando ac yn meddwl fyddan ni'n mynd yn ôl I llwyddan ni cyn cymder. Mae gennym ni bwlch anferthol i'w lenwi dydan. Dwi'n teimlo fatha bod ni'n taflu rhyw rhawiad I fewn I dwll difyn iawn, ond y peth ydy mae gennym ni rawiad I Dafydd yn ôl tro hyn, does a hynna sydd yn gwneud yn wahanol tro yma, a mae buddsoddi yn y gwasanaethau yna yn angenrheidiol i'r dyfodol. Reit, oes na unrhyw gwestiwn? Os ga I ddod I mewn, os gwelwch dda, o ran y busnes y Port Health Authority, dwi'n meddwl bod hwn yn bwynt pwysig ofnadwy. A mae'n bwysig bod pobl yn ymwybodol o'r sefyllfa. Da ni'n sôn yma am greu Port Health Authority o'r newydd, heb wybod be di'r pwysau mynd I fod ar y corff yna. Na faint mae'n mynd I gostio, na faint o incwm mae'r corff yn mynd I greu. A mae'r baich hwnnw yn disgyn I gyd ar sgwydda ni fel awdurdod lleol. Nes I, wnaethoch chi fel arweinydd a fi'n fel deilydd portffolio, wnaethon ni sgwennu i'r gweinidog yng Nghaerdydd, diwedd mis Tachwedd, dechrau mis Rhagfyr, yn codi'n pryderon ni ynglyn ar sefyllfa ariannu'r Port Health Authority yma, a cael atab negyddol iawn yn ôl, yn deud yn syml iawn, wel, fe rhaid I chi ariannu fo o'r incwm da chi'n mynd I dderbyn. Ond wrth dwytha, fel da ni gyd wedi gweld, mi o'na adroddiad yn deud yn berffaith glir fod Brexit wedi lleihau y traffig sy'n dod drwy Gaergybi o ryw 30%. Wedyn, so da ni'n gwybod be da ni'n delio fo, eto mae disgwyl I ni I fedru ariannu hwn. Wedyn, dwi yn galw ar Llywodraeth Cymru I ail edrach ar hyn, achos dydi o ddim yn rhywbeth fedra ni fel awdurdod lleol, sgwyddo'r baich arno fo yn ei gyfanrwydd, a mae rhaid I ni gael cefnogaeth gyda nhw yn ariannol ag mewn ffyrdd eraill mwyn wneud siŵr bod ni'n cael hwn yn iawn, a bod ni ddim yn ffeindio'n hyn mewn sefyllfa bregus ariannol o'i herwydd. Diolch, Robin. Diolch am dynnu sylw mi. Oedd hwnna'n drafodaeth dda gafwyd bore yma, mae angen I rywun sy'n gwrando ar hon, sylweddoli'r her, da ni'n gwynebu ar risg. Da ni ddim yn gwybod amdan, rili, wrthosod y gyllideb yma. Diolch, Robin. Ian, sydd iawn? Diolch. Mi oeddwn ni, am byd o deud dim, ond dwi'n meddwl bod o'n bwysig I nodi neu ategu be mae Meirion a Richard wedi ddweud oherwydd faint o hir dwi wedi bod yma, dweud y gwir. Ers 2008 bron iawn, da ni wedi gorfod byw efo llyfnder ac da ni wedi torri bob blwyddyn. Mwynhau dros y blynyddoedd, da ni wedi torri miliynau allan o'r gyllideb. Ac wedyn, dwi'n meddwl bod o'n bwysig dweud, ar y blwyddyn yma, da ni mewn sefyllfa lle allwn ni fuddsoddi. Da ni'n mynd I fuddsoddi digon, ond mi ydyn ni'n ddechrau. Mae eisiau nodi hefyd oes bod yr sefyllfa'n edrach yn debyg mewn 2 flynedd fydda ni'n nôl eto i'r agenda llyfnder. Wedyn dwi'n meddwl bod yn bwysig i'r cyhoedd wybod y faint o waith sydd wedi mynd I baratoi y gyllideb yma
ein bod gyda ni systema mewn lle sy'n golygu ein bod ni'n cyfarfod nifer o weithiau cyn y cyfarfod yna sydd mwy neu lai dim ond yn rhoi sel bendith. Mi ydym ni wedi gwario oriau yn mynd trwy'r gyllideb yma, yn herio'r swyddogion. Felly dim ond chydig o eiriau cyffredinol i nodi hynna yn bod ni wedi rhoi dipyn o waith i mewn i hwn. Ac bod hwn yn gyfla eiraidd, ond dydy o ddim yn mynd i bara. Yn anffodus, da chi'n gwybod, da ni yn rhagdybio y bydda ni eto mewn sefyllfa olymder mewn blwyddyn neu ddwy. Felly, diolch yn fawr. Diolch i Anna. Yn hoi'r sefyllfa dwi'n meddwl yna. Diolch. Oes da unrhyw gwestiwn neu sylw mae rwy'n arall dymuno wneud? Mae Robin wedi mynd drwy'r argymhellion yn gynnar. Oes na rwy'n yn fodlon eilio'r argymhellion yna? Hapus eilio. Mi ai am Bob gan chi nes i glwad Bob. Mi Bob yn eilio. Wyt ti'n ei y bleidlais, y cynghorydd Ian Williams. Diolch i cynghorydd Miriam Jones. Cytuno. Diolch i cynghorydd Richard Dew. O blaid. Diolch i cynghorydd Carwyn Jones. Derbyn. Diolch i cynghorydd Ali Mymru. Derbyn. Diolch i'r cynghorydd Dafydd Rhys Thomas. Derbyn. Gwych, diolch yn fawr iawn i chi. Da ni rwan yn symud ymlaen i'r 7th eitem ar yr agenda, sef y gyllideb gyfalaf. Yn yr un modd, mi wna i drosglwyddo i'r deulu portfolio, dyn ni'r swyddog cyllid, swyddog 151, a wedyn fyddai'n mynd i y cynghorydd Dylan Rees ar ran y Pwyllgor Sgrwtini Corfforaethol cyn agor allan i'r Pwyllgor Gwaith. Robin, os ydych chi, diolch. Ia, diolch yn fawr iawn. Unwaith eto, cychwyn y broses yda ni heddiw yma o ran mynd allan rwan i ymgynghori ar gyllideb gyfalaf fel da ni wedi gosod hi allan yn yr adroddiad yma. Wedyn fel gwelwch chi o'r tabl o dan pwynt 2, mi yda ni'n gosod cyllideb gyfalaf ar gyfer 2022-2023 o 35.961 miliwn o bunna. Mae y grant da ni wedi dderbyn flwyddyn yma o ran y gyllideb gyfalaf yn is na beth da ni wedi bod yn ei dderbyn yn y blynyddoedd sydd wedi bod. Ac oherwydd hynny, da ni wedi ffeindio bod gynnon ni fwlch yn y gyllideb fel ag yr oedd hi'n sefyll. Wedyn, be da ni wedi penderfynu wneud fel Pwyllgor Gwaith, a da ni wedi trafod y mater yma eto ar sawl achlysur dros yr wythnosau dwytha yma. Be da ni wedi penderfynu wneud ydy defnyddio rhywfaint o'r arian sydd gynnon ni wrth gefn yn yn coffra ni mwyn i gallu cyllido y bwlch yna a gwneud yn siŵr bod na gyllideb yn ei le ar gyfer yr holl gynlluniau sydd o'n bron ni a sydd yn cael ei cyflwyno yn yr adroddiad. Fatha bob tro dwi wedi adrodd ar unrhyw fater i wneud efo cyfalaf, mae yna lithriad yn digwydd. Mae yna brosiectau sydd ddim yn gallu cychwyn ar amser, am sawl gwahanol reswm. Wedyn, mae hyn i ddigwydd, mae hyn i ddisgwyl. Wedyn, mi fydd na rei o'r prosiectau oeddwn ni wedi gobeithio fysa yn cychwyn eleni, enghraifft prosiectau ynglyn â atal llifogydd yma yn ardal Porthaethwy. Y gobaith oedd bod yr rhaw mynd i fod yn y ddaear cyn diwedd y flwyddyn ariannol yma, oherwydd llithriad yn yr amserlen. Mae hwnna rwan enghraifft yn mynd i gael ei gario drosodd i flwyddyn nesaf. Ond be dwi eisiau sicrhau pobl ydy, ella bod na lithriad mewn amserlen, ond ar ddiwedd y dydd mae'r pethau yma ar yr agenda a mi byddan nhw yn cael eu gwireddu. Wedyn, dydw i'm yn mynd i fynd i mewn i'r manylder o ran yr holl wahanol bethau sydd ar yr adroddiad. Mae'r manylion yna o ran budiau newydd am gyllid cyfalaf yn 2022-2023 yn tabl 3. Just i dynnu sylw chi at un y ddau o'r pethau yn y fan honno dwi wedi sôn yn barod am y cynlluniau atal llifogydd. A mae hwn yn rhywbeth sy'n wirioneddol yn bwysig i ni wneud, achos, sgwyswch chi, mae Llywodraeth Cymru yn rhoi grant o 85% am unrhyw waith sy'n cael ei wneud
o ran cynlluniau atal llifogydd. Wedyn mae'n 15% o'r gost da ni'n gorfod roed i mewn iddo fo. Wedyn mae'n bwysig ofnadwy bod ni'n gwneud defnydd o'r system yma tra bod ti'n bodoli. Hefyd, da ni'n edrych ar ddiweddaru toiledau cyhoeddus. Dwi'n siŵr bod ambell un o'n ni'n gwybod am toiledau cyhoeddus sydd mewn cyflwr gwael erbyn rwan, a mae yna waith angen i wneud ar wella heini. A hefyd, fel fyddwch chi'n fanna, da ni'n mynd i fod yn buddsoddi ar y mwyn rhoi canopi tu allan i 3 o'n ysgolion uwchradd ni. Mae hwn yn angenrheidiol oherwydd bod, mae Covid yn wedi helpu'r sefyllfa'n sicr, ond mae'n rhaid mwy o le i blant ista i fitau cinio am bod na ddim digon o le yn y ffreutur yn yr ysgolion hynny. Wedyn mae hwnna'n rhywbeth yn amlwg sydd yn bwysig bod ni yn ei wneud hefyd. Mae yna arian ychwanegol yn cael ei roi i mewn ar gyfer offer ffitrwydd yng nghanolfan Hamdden David Hughes. Mae yna waith angen i wneud ar atgyweirio Melin Llynon. Da ni angen buddsoddi yn seilwaith arfordirol ni yn enwedig ym Mhorth Amlwch ag yn y pier yma yn Borthuthwy. Ag wrth gwrs, mae yna raglen barhaus o ran uwchraddio offer ailgylchu ag ati hefyd. Wedyn, dyna di'r rhai o'r uchafbwyntiau o'r gwaith sy'n wedi cael ei wneud. Da ni hefyd yn buddsoddi mewn mwy o waith ar ympriffyrdd ni. Mae rhai o'n ffyrdd ni wedi mynd i mewn i gyflwr drwg ac angen arian wedi gwario nhw. Wedyn da ni yn mynd i fod yn gwario arian ychwanegol ar heini yn y blwyddyn i ddod hefyd. Ac efo'r ychydig yna o eiriau, os ydy Mark isio adio rhywbeth i beth dwi wedi dweud? Diolch Robin, diolch Mark. Ie, jyst o ran sut mae'r gyllideb yn cael ei ariannu a sut mae hwn wedi symud o'r arferol. Fel oedd Robin yn amlinellu, mae'r grant gyffredinol da ni'n gael gan Llywodraeth Cymru fel rhan o setliad wedi lleihau 700,000 flwyddyn yma. Mae yna ddisgwyliad fydd o'n mynd yn ôl i fyny yn 23-24, ond mae'r ffaith bod wedi disgyn yn creu bwlch yn yn gyllideb ni a fel arfer fysa ni'n medru dibynnu ar incwm da ni'n creu wrth werthu asedaeth da ni ddim angen i mwy, ond mae'r rhan fwyaf hynna wedi cael ei werthu'n barod, so mae'r ffynhonnell yna wedi lleihau yn sylweddol. Felly, yr opsiwn arall ydy edrych ar balansa a arian wrth gefn y cyngor, a mae o'n swm lot uwch, da ni'n ariannu allan o balansa ag arian wrth gefn, ond ar ôl asesu beth sgynna ni fel balans cyffredinol, lle yda ni o ran yr ochr flwyddyn yma, yr ochr gyllidol 21-22 a'r bosibilrwydd mowr sy'n na fydd ni'n tanwario sydd yn cyfrannu at yr arian wrth gefn. Wrth gwrs, does am pwrpas jyst cario arian wrth gefn, cos mae'n arian fydra ni ddefnyddio. Felly mae'r Pwyllgor Gwaith wedi dod i'r casgliad bod o'n ddoeth ac yn syniad da i ddefnyddio elfen o'r arian wrth gefn yma i gyllido y gyllideb cyfalaf, ond tydi o ddim yn meddwl bod yr lefel yr arian wrth gefn a'r balans gyffredinol yn disgyn rhy isel, sy'n rhoi ni mewn gormod o berig ariannol. Mae angen cael balans rhwng cadw digon o arian wrth gefn mwyn atab unrhyw problemau sy'n dod, problemau ariannol, da ni ddim yn disgwyl, da ni ddim wedi cyllido amdan, ond hefyd pidio cadw gormod o falansa heb ddefnydd. So, gobeithio mae'r cynnig yn taro'r balans rhwng y ddau yn fanna yn sut mae'r arian yn cael ei ddefnyddio i gyllido'r gyllideb cyfalaf. Yn anffodus, unwaith da chi wedi gwario gyllideb neu arian wrth gefn a balansa, maen nhw wedi mynd. Felly fydd sefyllfa flwyddyn nesaf, bod yr grant cyffredinol am godi eto, fydd o'n lot tynnach flwyddyn nesaf a fydd y bosib y sgôp sgynno ni i wneud gwaith cyfalaf yn gymaint llai eto flwyddyn nesaf. Mae o'n strategaeth dwi'n meddwl gan Llywodraeth Cymru i ddefnyddio
ffordd grantia i roed arian cyfalaf i cynghora, a dwi'n meddwl fydd y pwyslais bosib yn mynd ar cynlluniau gwyrdd, cynlluniau lleihau carbon ac yn y blaen, a dyna fo lle fydd bosib Llywodraeth Cymru yn mynd o hyn ymlaen, yn ychwanegol i'r cynllun sgolion newydd ac yn y blaen sydd wedi cael ei redeg yn barod gan Llywodraeth Cymru. Felly dwi'n gweld fydd o'n anoddach yn 23-24 i ddod â cyllideb cyfalaf at ei gilydd sydd ddim mwy na, neu sy'n fwy na just gwario ar y asedau presennol ni. Diolch. Diolch Mark, diolch Robin am y ddau cyflwyniad yna. Mi ai drosodd i'r cynghorydd Dylan Rhys am safbwynt y Pwyllgor Sgrwtini. Diolch Dylan. Diolch yn fawr. Yes, the draft capital budget was also considered by the Corporate Scrutiny Committee at its meeting this morning. Having considered the information presented, both written and verbally at that meeting, and having regard to the feedback from the Finance Scrutiny Panel, it was resolved to recommend the initial draft capital budget proposals for 2022-23 to the Executive. Diolch. Diolch Dylan. A Dafydd, Dafydd Roberts fel cadeirydd y panel, felly, da chi eisiau ychwanegu rhywbeth? Na, sgyn llawer i ychwanegu, digwydd. Oedden ni eto meddwl bod hwn yn defnydd rhesymol o'r gyllideb mewn ffordd. Diolch yn fawr. Felly, na i agor allan o'n i aelodau'r Pwyllgor Gwaith. Oes ganddo chi unrhyw gwestiwn neu sylw ydych chi'n dymuno wneud ar y gyllideb cyfalaf? Cynghorydd Bob Harry. Just un cwestiwn syml i Dylan Rhys. Oedd y Pwyllgor Sgrwtini yn unfrydol ar y penderfyniad bore yma? Dwi bron yn sicr mi oedd yn unfrydol. Da fi neb pleidleisio yn erbyn, ac o be dwi'n cofio, dwi'n bron yn sicr da fi neb atal i pleidlais o hyn chwaith. A di eisiau gadarnhad ar beth o'n i wedi clywed. Diolch yn fawr. Diolch. Diolch yn fawr i chi, diolch. Oes na unrhyw gwestiwn neu sylw mae rwy'n yn dymuno i wneud ar y gyllideb gyfalaf? Dwi'n meddwl bod y risgiau wedi cael ei amlygu reit glir yn dydy bod y gyllideb cyfalaf yn fwy, bod yn amlwg mae'n un llai eleni o beth da ni wedi gael. Mae yna risgiau yna, be oedd Mark yn dweud ni hefyd ydy os da ni'n defnyddio'r arian wrth gefn, mae o'n unwaith ac am byth ydych chi am ail. Mae hwnnw'n sylw digon teg a dwi'n gobeithio bod y cyhoedd yn gallu gweld o'r buddsoddiadau mae'r arian wrth gefn ni'n neud bod yn mynd i fod yn gwneud gwahaniaeth hefyd yn hir dymor mae ychwanegu arian i wella ffyrdd am rhywbeth sydd angen i wneud a seilwaith a hefyd o gwmpas y toiledau ac yn y blaen hefyd. Mark, sori, ti'n dweud iawn? Sori, ddylia fi hefyd wedi sôn yn benodol am y cyfrif refeniw tai. Mae hwnnw'n gronfa ar wahân a mae'r gronfa yn gwneud surplus ar yr ochr refeniw bob blwyddyn a mae'r surplus yna yn cael ei fuddsoddi i gadw'r stoc presennol i'r safon ansawdd tai Cymru a hefyd i fuddsoddi yn datblygu unedau newydd ar draws yr ynys a fyddwch chi wedi gweld a chi'n ymwybodol. Mae yna nifer o stadau newydd cyngor wedi cael ei gwblhau yn ystod y flwyddyn a fydd yr cyfrif refeniw tai hefyd yn dechrau benthyg yn y flwyddyn newydd. Defnyddio'r incwm da ni'n gael o gosod y tai i dalu'r benthyciadau ar llog. A mae yna llawn digon o capacity ar hyn o bryd i ni fuddsoddi fwy mewn unedau newydd. Ond mae hwnna, bod o'n cael ei gynnwys yn y gyllideb cyfalaf, mae o'n ring fence tu mewn iddo fo, a ni'n defnyddio'r arian yna ar gyfer cyfalaf cyffredinol y cyngor. Ond dwi'n meddwl bod o'n werth jyst nodi yr buddsoddiad sy'n cael ei wneud yn yr ochr tai ar yr ynys. Diolch. Na, diolch am ddod hwnna fewn, achos mae rwy'n gallu gweld faint ydy'r buddsoddiad sy'n dod drwy'r cyngor bod o drwy'r tai neu'r gyllideb gyfalaf. Diolch. Reit, oes da unrhyw gwestiwn neu sylw? Robin, ti'n siarad iawn? Ia, mi ddoi mewn, mae hwnna'n bwynt pwysig iawn mae Mark yn ei wneud ynglyn â'r cyfrif refeniw tai. Bod sa'n ni'n medru
gwario'r arian yna yn gwneud pethau eraill, mi fysa ni'n mynd i wneud lot fawr o welliannau i'n stad ysgolion ni a'r math yna o beth, ond yn anffodus mae rheola yn deud yn berffaith blaen na gawn ni ddim defnyddio yr arian sydd fewn y cyfrifiad tai at unrhyw bwrpas heblaw y stoc dau sydd gyda ni. Wedyn dwi'n meddwl bod hynny'n rhywbeth pwysig ofnadwy i bwyntio allan. A beth arall dwi hefyd eisiau bwyntio allan nes i ddim gwneud yn yr cyflwyniad nes i ar y gyllideb revenue. Da ni yn edrych ar gynnydd yn y treth cyngor yndan, ond da ni yn edrych ar gynnydd bychan. Y cynnydd lleia dwi rioed wedi gallu i gynnig ar gyfer cyllideb ers y dwi'n ddeilydd portffolio ers 4 blynedd rwan. Ag o beth da ni'n glywed o gynghorau eraill ar hyd a lled y rhanbarth y gogledd, beth bynnag, mi fydd o y cynnydd lleia mwy na thebyg ar draws gogledd Cymru. Wedyn, da mi drafod ffigurau cynghorau eraill, dwi'n meddwl bod yn briodol i ni'n wneud hynny, ond da bod o beth da ni'n glywed, mae'n debygol na Ynys Môn fydd hefo'r cynnydd isa. Ond dwi'n ymfalchio yn y ffaith bod ni'n gallu gwneud cynnydd mor fychan eleni a dal medru buddsoddi yn ein gwasanaethau ni ag yn yr asedau ni ar draws yr ynys hefyd. Diolch. Diolch Robin, mae'n mhen i'n troi bod ma'n fatha cadeirydd, so dwi'n mynd i gau yr ochr revenue, mae Robin wedi amlygu darn y fanna ddod i bethu allan yn y gyllideb revenue. Ac dwi'n meddwl bod pobl yn hapus efo cael y geiriad yna ac mewn ffordd esboniad yna gen Robin o dan eitem 6. O ran y gyllideb gyfalaf hefyd, fel Robin o ddweud y fanna, di amlygu y cyfyngiadau sydd o dan y gyllideb revenue tai, y gyllideb revenue tai hefyd o ran y buddsoddi. Mae yn gymleth i'r cyhoedd ddeall arian y cyngor, di'r arian y cyngor maen nhw weld, ond mae'n reola ar bob agwedd o wariant y cyngor yma angen i ddilyn hyn. Reit, oes yna unrhyw gwestiwn neu sylw mae rhywun eisiau gwneud rwan ar y gyllideb cyfalaf? Mae'r esboniad i dod, mae Robin di amlygu lle mae'r gwariant a'r buddsoddiad yn mynd i fod a defnyddio arian o'r gefn i gydbwyso'r gyllideb yna. Felly, Robin, os oes o ddim, gael mynd i'ch chi gynnig yr argymhelliad? Ie, tad. Felly, mae yna 2 bwynt. Pwynt 1, diben yr adroddiad. Mae'n ofynnol i'r Pwyllgor Gwaith gynnig cyllideb gyfalaf ar gyfer 2022-2023 a fydd yn cael ei chyflwyno i'r cyngor llawn i'w chymeradwyo yn ei gyfarfod ar y 10 o Fawrth 2022. A'r argymhellion yn pwynt 2, argymell y rhaglen gyfalaf ganlynol ar gyfer 2022-2023 i'r cyngor llawn ac wrth gwrs bod ni'n mynd allan i ymgynghori rwan hefo'r cyhoedd ar hwn hefyd a da i ddim drwy'r tabl na ni gyfanrwydd ond bod ni'n gosod y gyllideb fel mae'n dangos yma yn 35.961 miliwn ar gyfer 2022-2023. Diolch. Diolch Robin, diolch. Oes yna eilydd i hynna, sgwylch y dda? Y cynghorydd Meiron Jones yn codi law yn oed, diolch. Y cynghorydd Ian Williams. Diolch. Y cynghorydd Richard Byw. Derbyn. Diolch. Y cynghorydd Carwyn Jones. Derbyn. Diolch. Y cynghorydd Alun Mymru. Derbyn. Diolch. Y cynghorydd Dafydd Rhys Thomas. Derbyn. Diolch. Y cynghorydd Bob Parry. Derbyn. Diolch. Diolch yn fawr iawn. Da ni'n symud ymlaen wan i'r eitem nesaf ar yr agenda fel ddudais i, ymatab i'r her dau lleol, y polisi rhannu equity ydy hwn, a mi fyddai'n troi i'r deilydd portfolio sef y cynghorydd Alun Mymru i gyflwyno a wedyn y Pennau Times yn Michael, ac eich hir yma hefyd i gefnogi. Diolch i'r tri yn chi. Alun? Ia, diolch yn fawr iawn. Ac fel mae wedi gyfeirio at yma, ymatab ydy hwn i'r her dau lleol, a dyna di pwrpas yr adroddiad. A na i jyst mynd drwy yn sydyn y cefndir i'r cyflwyniad fel rhan o'r amrywiaeth o fentra i gynnig tai fforddiadwy. Mae gwasanaeth tai yn bwriadu cyflwyno polisi rhannu equity. Bydd yn cynorthwyo rhai nad ydynt yn gallu prynu eu cartref ar y farchnad agored a rhai nad ydynt yn gallu cael mynediad i dai cymdeithasol.
mae prynu cartref yn parhau tu allan i afael llawer o brynwyr tro cyntaf, oherwydd prisiau eiddo uchel i gymharu ar incwm lleol a'r blaendal sydd ei angen. A mae'r polisi rhannu equity yma yn helpu i gyflawni 2 amcan anodwyd yn ei strategaeth thai, sef thema 1, datblygu'r cartrefi cywir ar gyfer Ynys Môn yn y dyfodol, a thema 2, gwneud y defnydd gorau o'r stoc tai presennol a gwella cartrefi a chymunedau. Ac gyda hynna eirio, dwi'n meddwl mae yna rhyw un cywiriad bach, dwi'n meddwl fydd Ned yn gyfeirio ato fo yn yr adroddiad, mi wna i drosglwyddo felly i Ned ac i Elliw. Diolch yn fawr iawn. Diolch Alun, diolch Ned. Ie, pnawn da, diolch i chi. Ie, mae hwn yn un o'n opsiynau da ni'n ei weld sy'n mynd i fod yn opsiwn gwerthfawr iawn, dili, fel i ni fel cyngor allu symud ymlaen a cynnig rhywbeth fel ymateb tuag at yr her 2. Jyst symud ymlaen, pwynt o gywirdeb, os ydym ni jyst yn sbio ar yr adroddiad ac yn bwlch ec, lle bod o'n sôn yma mewn perthynas a adeilad newydd y cyngor. Be ydy hwnna, be dylsa hwnna ddarllen ydy adeiladu tai newydd y cyngor. Just rhaid cofn i ni gael rhyw gam ddeall pwrpas ydy yn fod ni'n defnyddio'r cyfrifrefn i'r tai o ran adeiladu tai cyngor newydd fel petai. Hefyd, o ran yr ymchwil sydd wedi cael ei wneud mewn perthynas a beth yw'r angen ar yr ynys, wrth i ni sbio ar y gofrestr tai fforddiadwy, mae yna 260 o drigolion yr ynys wedi cofrestru ar y cofrestr tai fforddiadwy yn dangos bod yna wir angen am gymorth tuag at prynu cartref yn bodoli. Fel soniodd y cynghorydd Mymru, mae pryniant cartra tu allan i allu nifer fawr o unigolion tro hwn. Felly trwy hynny o beth, mae'r adroddiad yn hunan esboniadwy. Hynny ydy gofyn am gymeradwyaeth y polisi rhannu equity yda ni. Os oes gennych chi unrhyw gwestiynau, hapus i atab. Dwi'n siŵr bod Elliw, mae Elliw Llyr, awdur yr adroddiad yma hefyd ar gael i atab. Efo, ti eisiau ychwanegu rhywbeth? Ti eisiau ychwanegu rhywbeth chi'n agor o Elliw? Na. Diolch. Felly, agor allan fan i aelodau'r Pwyllgor Gwaith. Os gennych chi unrhyw gwestiwn neu sylw ydych chi'n dymuno wneud. Cynghorydd Miriam Jones. Fel mae rhan fwy ohonoch chi sydd yn rhan o'r cyfarfod yma yn gwybod bod fi wedi codi nifer o bwyntiau i fyny pen o'n i'n trafod y mater yma te bythefnos yn ôl, ac nes i ddilyn hynny fyny efo e-bost i Elliw am ei ateb y pwyntiau. Dwi'n meddwl ta 10 yn nhw i gyd. Ond ga i ddeud reit o'r cychwyn bod fi yn croesawu yr adroddiad yma ac y datblygiad yma. Mae o yn werthfawr iawn i sector o bobl, dwi'n meddwl, oedd ddim yn cael i'w ystyried cweit o dan yr hen drefn, a dwi'n meddwl bod ni yn, fel fi'n dweud, yn croesawu y datblygiad yma, ei ehangu yn gallu ni fel cyngor i ddarparu gwasanaeth i'n bobl. Ac efo'r geiriau yna, diolch yn fawr iawn, ac edrych ymlaen at bod y polisi yma yn mynd i gael ei wireddu. Diolch yn fawr iawn. Diolch Meirion, a mae'n 10 nodi oedd y cwestiynau ddech chi'n gofyn eisiau sicrhau bod y polisi mae'n mynd i gefnogi rhai sydd ddim yn cael y cyfle nag oeddech chi eisiau gwneud yn siŵr bod o'n gwneud y gwahaniaeth yna dydych. Y cynghorydd Robin Williams, diolch Robin. Ie, diolch yn fawr. Ga i ategu yr hyn mae Meirion newydd i ddeud fel rhywun sydd hefo plant a llysblant yn ei ugeiniau i 30au, mae'r math yma o ddatblygiad yn rhywbeth gwerthfawr dros ben a wirioneddol yn mynd i fod o help i bobl ifanc yma ar yr ynys. A dim yn unig wrth gwrs i bobl ifanc, mi feddwl ar fod yn help i bobl hŷn hefyd, dibynnu ar ei amgylchiadau nhw. Wedyn dwi'n meddwl bod hwn rhywbeth i'w groesawu
Mae o'n ddefnydd positif o'r premium ar ail dau ag ati, a dwi yn gwerthfawrogi'r ffaith ac yn cyfleidio'r ffaith bod ni yn gallu dod ar math yma o bolisi i mewn i rym, a dwi'n gobeithio bydd yna lawer iawn o bobl ar hyd a lled Ynys Môn yn gallu gwneud defnydd o hwn dros y blynyddoedd i ddod. Diolch. Diolch Robin, diolch am hwnna. Diolch am angen i ni weithio, da ni'n cymryd bethau'n ganiatal ar cynghorydd Alun Mymryd ysgol y dywediad i fi wrth i gweithredoedd adnabyddu'r hwy. A dwi'n meddwl mae hwn yn un o'r hein lle fyddwn ni siarad am y broblem, ond mae angen dod i fyny efo trisiad a mae hwn yn un ohonyn nhw mwyn wneud gwahaniaeth. Cynghorydd Carwyn Jones, diolch. Diolch yn fawr. Ia, unwaith eto, dwi'n meddwl bod hi'n gyfle, dyn ni'n dweud yn aml iawn pa mor falch da ni o waith yr adran tai yn Ynys Môn. Dwi'n meddwl bod gynnu ni un o'r adrannau tai gorau yng Nghymru. Be da ni wedi gwneud dros y blynyddoedd yma, a'r siap da ni yn am hwn esiampl eto o'r ystod sgynnon ni o fewn yn gafal i gynnig i bobl yn Ynys Môn. Mae hwn yn another chink to ar am reid ydy. A diolch i'r adran am ddod o hwn ger yn bron heddiw. Da ni falch iawn o gael hwn fa cynnig arall fath o opsiwn i dod i atdiben anghenion bobl yn Ynys Môn, a diolch, falch iawn cael cefnogi hwn a falch o weld o ger yn bron heddiw. Diolch i'r adran. Diolch Carwyn, diolch. Os does na ddim sylw na cwestiwn arall, neu ofyn Alun gyflwyno'r argymhelliad felly? Ia, gai yn y lle cyntaf ddiolch am y geiriau caredig am y gwaith mae'r adran dau yn ei wneud, ac eto gofyn i'r was rhoi dipyn bach o sylw i'r newyddion da sydd gynnon ni'n dŵad yn rheolaidd. Mae yna ddatganiadau mynd allan i'r was, gwni maen nhw'n mynd i'r dro'r gwaelod mae gen i ofn, yn ytrach yn mynd i'r dro'r top i bobl gael bod yn ymwybodol o'r gwaith sydd ac beth da ni wedi gyflawni. Mae yna gymaint o ystod o dai da ni wedi datblygu yn y blwyddyn 2 flynedd ddwytha yma, a hynny mewn cyfnod anodd iawn i wneud. Ond diolch yn fawr iawn am y geiriau caredig ar ran yr adran. Felly gai argymell fod y Pwyllgor Gwaith yn cymeradwyo'r polisi rhannu equity fel ymateb i'r her tai lleol. Diolch Alun. Os na eilydd ysgolch dda. Hapus eilio. Carwyn wedi codi lawr, dwi'n meddwl pob yn ysu i eilio honna, ond Carwyn gafodd y blaen yn eich chi'n gen i iawn. Felly ai drwy'r bleidlais, y cynghorydd Ian Williams wedi codi law yn fanna, cynghorydd Meirion Jones, codi law i fi. Y cynghorydd Robin Williams yn codi law yn fanna, diolch. Y cynghorydd Richard Dew. Derbyn. Diolch. Y cynghorydd Alun Mymryd off gynnig, sori. Y cynghorydd David Rhys Thomas. Derbyn. Diolch. A'r cynghorydd Bob Parry. Derbyn. Diolch yn fawr iawn i chi am hynny. Da ni'n symud ymlaen i'r eitem nesaf wan, am eitem 9 a cau allan y wasg a'r cyhoedd. A mae o'n bwysig cyn bod ni yn pleidleisio hwn, bod ni yn adrodd allan beth sydd yn y petas sydd yma mewn ffordd, bod ni'n neud o'n gyhoeddus pam mae rhaid i ni gau allan y wasg a'r cyhoedd. Ond mae'r eitem nesaf yn hefyd yn darn o'r jigsaw materion tai, a da chi yn gallu gweld o'r enw ar yr agenda yna ymateb i'r her dau lleol di hwn mewn ardal ac yn edrych ar be fyddwn ni'n neud yn ychwanegol hefyd. Felly, gai jyst dweud cyn i ni fynd i gau allan y wasg y cyhoedd bod ni yn ategu'r diolchiadau yna i bawb sydd yn yr awdurdod sydd yn sicrhau bod gennym ni cynlluniau sydd yn cefnogi byw ar Ynys Môn i'r bobl sy'n dymuno byw yma. Felly, hyn i fynd i'n cau allan y wasg y cyhoedd. Yn ôl y prawf yn fama, mae'r adroddiad nesaf sef eitem 10 yn cynnwys manylion am faterion ariannol gyda busnes penodol i adeiladu tai cyngor newydd. Wrth ddatgelu'r gwerth ariannol am y contract posib rhwng y cyngor a chwmni adeiladu lleol i adeiladu nifer penodol o dai, mae'n bosib y byddai'n gallu i negydu contractau gyda contractwyr eraill yn y dyfodol yn anoddach. Byddai cyhoeddi'r wybodaeth yn gosod cynsail o ran faint mae'r cyngor yn fodlon talu am waith adeiladu. A dyna felly di'r rheswm dros bod ni'n gorfod ystyried cau allan ar wasg yr cyhoedd yn yr eitem nesaf. Oes na rywun yn fodlon cynnig hwnnw, os gwelwch chi dda? Diolch. Y cynghorydd Bob Parry yn cynnig. Oes na eilydd, os gwelwch chi dda, i cau allan y wasg yr cyhoedd? Y cynghorydd Richard Dew, diolch yn fanna. Y cynghorydd Ian Williams yn codi law,
Y cynghorydd Meiron Jones. Diolch. Y cynghorydd Robin Williams. Diolch. Y cynghorydd Carwyn Jones. Diolch Carwyn. Y cynghorydd Alun Mymru. Diolch. Y cynghorydd Dafydd Rhys Thomas. Yno.